Nyob zoo cov phooj ywg txhua txhua tus na, hnub no niam txiv tuaj mus haus cawv rau tim hauv dej na, hauv dej. Dej no ntshiab tiag tiag na. Pas no lub qhov dej txhawv, qhov dej txhawv nyob hauv lub loog no na, lawv muab xov tseg lawv tsis pub neeg mus saib. Nws txhawv hauv no los xwb na. Tsis paub tias nws txhawv qhov twg los tab mas ntshiab tiag tiag na, muaj ntses kawg nkaus na. Muaj ib co ntses coob tshaj plaws nyob hauv na, tiam sis mas ntses me me aiv xwb. Ntses me aiv xwb. Hauv na, dub vog hauv na. Muaj ib co ntses nyob hauv na. Ntses me aiv dub dub nyob hauv. Coob kawg kiag nyob pem tej no thiab os. Hauv na. Qhov dej txhawv no zoo nkauj kawg nkaus thiab ntshiab kawg nkaus na. Muaj ntses kawg nkaus thiab, leej twg tsis tau pom no tuaj saib tau na. No na. Lam thaij rau nej cov phooj ywg peb sawv daws tau saib ua ke. Nej cov pom los tsis ua cas, ho cov tsis tau pom los ho tuaj saib ua ke lom zem ua si yom. Kuv paub hais tias kuv thaij tej no ces nej tsis tshua xav nrog kuv saib na cov phooj ywg, tiam sis mas thov nej ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab, pab tiv tas los pab kuv like kuv share rau kuv tshooj YouTube thiab na. Thov nej sawv daws tsaug xwb. Kuv paub tias yog kuv thaij ua vaj ua tsev tej ces nej thiaj nrog kuv saib me ntsis me ntsis xwb, ho yog kuv thaij tej ub tej no ces nej tsis nrog kuv saib li los nej txhob xav li cas thiab. Tsis hais tus nyob deb nyob ze, tus peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws twg los nej pom thov pab txhawb nqa kuv thiab. Li ntawd kuv Muaj Hmoo Channel thov nej sawv daws tsaug. Yam tsis muaj dab tsi ua nej sawv daws tsaug los kuv yeej ua tsaug txhawb nqa, ua tsaug dawb paug rau nej sawv daws kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nej twg pom kuv cov clip video los thov pab share pab txhawb nqa pab nias pab đăng ký rau kuv thiab na cov phooj ywg na. Nej sawv daws tsaug na. Cov phooj ywg na, wb tuaj thaij lub pas dej txhawv tag ces wb tuaj txog pem lub pas dej, lub pas dej lawv tau mus am na, ho mus am yuav nce mus pem hauv dej ho roob qhua ces nyob sab teb chaws Nyab Laj ces kuv thiaj li nres thaij me ntsis peb sawv daws tau saib thiab na. Lub pas dej nyuam qhuav tiav tsis ntev no, lub xiab xwb lub pas dej na. Lub xiab xwb tseem tshuav pub yij nyob pem tej lub pas no na. Lub pas dej no pub yij tseem nyob pem tej no tib si. Lub zos pub yij no coob heev na. Hnub no lawv tuaj ua si ci nqaij noj rau tim no thiab. Tab tom tso, tso pig pig poog poog thiab. Tej toj roob hauv pes nyob rau teb chaws Mus Am na, teb chaws Mus Am, qab taw toj, zos Roob Qhua thiab zos hauv dej na. Ntawm no yog lub pas dej lawv nyuam qhuav tiav, lub no mas ua nrog lub tom peb ib txhij na. Tiam sis mas lawv ho muaj teeb meem me ntsis ces lawv ho tsis ua lawm ces mam ua tom qab no ces yog no ua tiav nkaus li qhov nej pom no na. Zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Peb lub zos ces nyob puag pem lub roob dub dub pem no sab nraud xwb na. Nyob pem roob dub dub no sab nraud xwb, tab sis roob pob zeb pob tsuas xwb ces tuaj tsheb ces yuav tau tuaj puag nram Mus Am tuaj na. Tuaj puag nram Mus Am tuaj ces thiaj tuaj puag nram ub nram no tuaj. Tuaj puag nram no tuaj na, puag nram cov liaj nrad tuaj na, puag nram lub hav nrad tuaj na, wb tuaj puag nrad tuaj. Ces thov thov nej cov phooj ywg thiab nej tau los pom kuv tshooj YouTube los nej pab tiv tas pab đăng ký pab share rau kuv thiab na, ua nej cov phooj ywg sawv daws tsaug na. Peb mam sib ntsib dua na.